Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Ajik. Honorable Nyalela, representing the governor, Riek Gai Kok, وكل الناس الحضور الموجود هنا، كما فيه MP Deng Dau Malek, our national MP, Deng Kel Ayuen, MP Ken Garang Jok Moc, kɔc juëc ke kanitha, ku wazara cï bɛ̈n, ku raan ëbɛ̈n, ɛn ë mit piɔ̈u aya. Ku ka ba jɔ lueel ɛn, an kääc ënë, an cï kääc kɛn ë muɔny Pale, ku an cï kääc kɛn ë bɛ̈nyda Anyidi. An kääc në rin ke paan Bor, në bänyda Ŋɔ̈ŋ Kuɔl, man en liu, ku akuma de aliu bɛ̈n en akën bɛ̈n. Akuma da Ŋɔ̈ŋ wala raan de en këdï cï jam. Kööl ë miɛt piɔ̈u ka bɛ̈n wël abï liik. Akɔl ë cuɔl. Ku na jam ku piny aruɔ̈n na cän awël juëc piɛth. Aya luel alä. Ka lɛɛc tueŋ ke lueel community de Bor County bï gam, abï gam akuma de Junub Sudan, ku gam akuma de Jonglei, ku bɛ yen local government yen ee commissioner, në ka piɛth looi keek ke nïn ken kä. Min wäär cien bɛ̈ny jadid cien ë bɛ̈i, raan cɔl Riek Gai Kok, acien baai ëbɛ̈n acï caath, ku acien ka nuan baai acï ke tïŋ, ku acien baai lɛ̈k ke thïn tët, ku acien baai luɔ̈i ke cien ë gɔl. Man aya luɛl lec ku bɛ̈ny Riek Gai Kok kenë akuma de, ku lec ku bɛ̈ny baai Kiir Mayar në pɛ̈ny cien Riek Gai Kok kuany. Cän bï paan ë Jonglei bï maŋ. Kënë aluɛl mɛ̈ŋ wɔ cin keek, në cɔk naŋ raan bï lueel alɛ̈k aluɛl mɛ̈ŋ wɔ cin keek në këdït arëët. Alɛɛc däŋ abï lɔ nɔŋ raan cɔl Gai Makör Leek. Man yen ë looi käpiɛth cï wɛ̈ɛ̈r piŋ, wɛ̈ɛ̈r piŋ nɔŋ akuma de, wɛ̈ɛ̈r piŋ nɔŋ bɛ̈nyden thiɔ̈k ë ye, ku bɛ wɛ̈ɛ̈r piŋ nɔŋ party. Party de SPLM aya luel aköölë, ë nɔŋ kɔc ka kuany de, ë kɔc ë yɔm ciir. Aya luel acï wec cuɔɔt ëköölë, acï gɔl ë cuut ëna kën we ca yen këdït. Ë ka luel cï we yen nyɔŋ thiin ajïth ëköölë, ku na ye lɔ miäk wo bɛ yen thɔ̈ɔ̈r, ana ye miäk tï ke wo bɛ yen, ku jɔl aa ka juëc kɔ̈k. Man aya lɛɛc ënɔŋ en, mïth ke paanë, yïk mïth ke Kuai Deŋ, ka yïk mïth ke Yɔm Ciir, ka yïk mïth ke Jale, cï piny yic ke laar, ku ka ŋiɛc keek acï ke ber ke kueen, aa kɔc juëc arëët, ku ka kɔc ŋic keek, ku ka kɔc ye lon piɛth looi në SPLM, SPLA. Acïn cuut dɔ bï yen keek, ee bï ke cuɔɔt cï kööl cï ruɔp bɛ̈n wedhie, ayen ka nɔŋ ke thiëëc tëthiëëth tënë. Aa lɛɛc ënɔŋ SPLM. Aya lueel alä, na cä community tɔ̈, ke ka lɔ community acie tɔ̈ siasa yic, lakin community naŋ ke thiinden siasa. Ke thiinden siasa, ee ya raan cï tïŋ raan loi këpiɛth, yen ka ye mäth siasa. Raan de loi këpiɛth, ee raan cɔl SPLM ka loi luɔi. Yen ka ye community cɔl Bor aye lueel yïn SPLM wëi cien tënë ke të ca yök en. Aa, lɔ mony Bor rötden cien agany le yök thïn. Mony Bor aca gany yök no. Athiëëc, ca gany yök no. Acï yök SPLM. Acï yök nɔŋ SPLM agany de ka. Ku tuaalden ë gɔɔr atɔ̈ Yɔm Ciir. Tuaalden ë gɔɔr ye ruöny atɔ̈ Yɔm Ciir. Aluɛl, ë? Paan Yɔm Ciir. Kë luɛɛl kë, ayak lɔ wai Yɔm, lakin Yɔm nɔn aba waar, aya kɛ̈ɛ̈r, ku wec ye ka ya kɛ̈ɛ̈r ke looi, ye ke looi wärë. Ee, në cak aa tëthiäŋ, ku në cak aa wäl tëde yïn lɔ, ka kääc ë nɔm ku ciɛthkë kenë yen. Kɛn wɛ̈ɛ̈r ë lueel kë, Ë cär jäl en ë la lɔ, atɔ̈ paan ë Tuic thïn, atɔ̈ kɔc ke Duk thïn, atɔ̈ ke lɔ Nuɛɛr thïn, atɔ̈ ke lɔ Malakal thïn, ee ke tëëk ëtɛ̈ɛ̈n. Aya lueel aman tɔ̈ wek ënë, ya kek ya tëëk në pial guɔ̈u, bï ya lɔ në pial guɔ̈u, ku bï ya bɛ̈n ë pial guɔ̈u. Wek ke cïn ayek tɛ̈ɛ̈u ëtënë, ke ya bac, ënɔŋ ke tɛ̈ɛ̈u en week, ba luɔi kɔc, ee luɔi ke kɔɔr week. Ka kɛ̈kë aa ka thii bï ke lɛ̈k week. Yïn raan wën cɔl Aguɔt Mayen, kɔc ke tɛɛr piny luel aka nɔŋ, yöŋ en a Mayen ye gur, ku cï Aguɔt Mamuɔɔr, yöŋ en a Mamuɔɔr ye gur, ku cï Amuɔɔr gur guɔ jäl adhïnda yöŋ ëdä. Ba Amuɔɔr jäl bɛ gur, de ke kɔc ber bɛ bɛ̈n ënɔ. Aka ŋuɔ̈n Mayen, Mayen acɔl Mayen tök, cï lɔ Mayen kɔ̈k abï lɔ tuɔl. Man yïn, yïn ka ya Aguɔt Moc. Aman yïn Aguɔt Moc acïn ŋuɔ̈c cï bä gur bä nɔ̈k. Ee bä gur bä pïïr bä bɛ̈i paandu. Aman Nhialic kënë yïn. Bɛ̈ny Gäi, ka juëc atɔ̈. Bï lueel aka yïlë, ku bï lueel aka yïlë. Na cï raan ë bäny bï kɔɔr, kïn cï bï luui, yïn bï nin. Ku na nɛŋ kɔɔr bä, raan kɔɔr bäny, ke bäny aa luɛɛc nɔŋ cïn e piŋ kööl wäär të cïn e bɛ̈ɛ̈r thïn. Aba dhiɛɛk luööm wek, wek paan Bor. Aye bɛ̈ny gavana ye lueel, yïn Gäi Maköör acie raan ë kɔɔr alanhdu. Go Gäi go cie piŋ apiɛth. Go ajäl lueel agäl jai Gäi ca piŋ, wek akën piŋ. Go lueel ka cie raan kɔɔr alanhdu, raan kɔɔr alanhdu ke. Ee kë cɔl, ya county aleer Manydeŋ. County headquarters aleer Manydeŋ, ku cï lɔ, aba lɔ Manydeŋ, ka alanhdu ë jäl. Ku na lɔɔr Manydeŋ, ke kënë abï göör, tïŋ kɔɔr bï rëër Madiŋ, ku kɔɔr bï rëër Juba abï göör, tïŋ abï jäl. Yen ë Manydeŋ akɔɔr alanhdu acï lɔ Manydeŋ. Ee bɛ̈n Manydeŋ. Yïn raan wäär bɛ lan Gäi Maköör bɛ kɔɔr, wɛ̈t kɔ̈k kɔn bɛ lɔ nɔŋ raan tï ba bɛ la lɛ̈k wɛ̈tdä. Ku ke piŋ ë Gäi Maköör, acï piŋ ë le päl ɛn pur tɔ dhiën yen wɔ Gäi Maköör. Muɔi yï cin thïn. Paandu, ee paandu. Ka juëc ke siasa acï lui. Ee kë bï baai kony, yen ka buk luɔ̈ɔ̈i. Man cïn ee looi wäär cie piny duɔl agöny göny. Wäär cï Riëk Gäi bɛ̈n ku lueel ke ba muɔ̈k piny, kën muɔ̈k piny. Kën muɔ̈k piny na, en kadï, acïn dhaŋdɛ, dhaŋ acuk ber kɔɔr paanë, thal jɔŋ ku lëu bɛ la tuk. Acie yen man abël amuɔ̈k piny ciëënë, ee yen, we cak leec, ku wɛn acïn këdï ba bɛ lueel, në Nhialic bï a tɔ kën week, në luɔ̈ɔ̈t, ku ba ya kɔ̈k kɔ̈k, bï rɔt maar ë kɔc yiic. Ku duɔ̈kkë nɔm liääp, duɔ̈kkë ca bɔ̈, bï kë wën ee wädu ariɔ̈ɔ̈k piɔ̈ɔ̈th. Ee këdï cï lueel wäär akööl, kuɛl cï lueel akööl wäär, but ënë kënë bɛ looi anhial. Ee cï tom puɔl aya. Aya lueel ana ca la jam wɛ̈t kɔ̈k ke jäl ke ca thöl kum anë, acan nhiaar ku buk thöl buk piŋ. Buk piŋ ëmanë, yïn raan ye tɔ̈u wën cie mat wan yïn, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋ Lec.